Yego ni shampiyona y'icyiciro cya mbere mu Rwanda igeze ku munsi wa 20 wa shampiyona niwo bakinaga ubu uyu nguyu urarangiye ariko hari amakipe agifite ibirarane nk'ikipe ya APR ifite ikirarane bivuze ko rero uyu munsi wa 20 wa shampiyona hangahe Rubavu ku munsi w'ejo ikipe ya Etincelle yanganyaga n'ikipe ya Etwari igitego kimwe kuri kimwe. Etwari guma ku mwanya wa nyuma n'amanota 13, ikipe ya Bapatosi ikipe ya manager Emifaya. Urabona ko rwose ikipe nta stabilité, ubona ko ikipe igomba kumanuka dore ko ni ikipe yagiye igura abakinnyi abantu batatinyaga kuvuga ko ari abakinnyi badashoboye. Abakinnyi umuntu yaguraga umukinnyi y'ibihumbi 500 ugasanga umukinnyi yariye desa uwamuzanye yariye 300. Ni ikipe rero yabayemo ibibazo bigiye bitandukanye, ni nayo mpamvu iri gutanga uyu musaruro umeze gutya. Ese abakire b'ingoma ntimukigira ubwatsi kugira ngo iyi kipe muyifate itaragera mu cyiciro cya kabiri ko byarangiye iyo yagiye. Reka tuyigire histoire. Etincelle yahise yigirira amanota 20 ijya ku mwanya Etincelle n'amanota 20 iri ku mwanya iri ku mwanya wa 15. Nyamara nayo attention Etincelle kuko impamvu iri ku mwanya wa 15 Etincelle ifite amanota 20 ari kuri mu mwenda y'ibitego 10. Nugutegereza rero tukaza kuba tureba amanota 20 bro. Ikipe ya Bugesera ifite amanota 20 ifite umwenda w'igitego izigamye igitego kimwe. Marine ifite amanota 21 ifite umwenda w'ibitego 9. Urabyumva ko yariye umuba. Icyo nshaka kugaruka rero ni iki, nagira nkwereke ikipe ziri inyuma guhera ku ikipe ya 20 guhera kuri iyi Muhazi ifite 23, ikipe ya Gasogi ifite 23, ikipe ya Gorira 21, Marine 21, Etincelle na Bugesera 20. Etwari ibyayo reka page yayo twamaze kuyizinga, irasimburwa na Rutsiro cyangwa Espoir, kuko nizo kipe ubona ko ziri gukompeta ku buryo zaza kuranforsa. Ubwo rero match irangiye hangaha ikipe ya Marine yakiriye ikipe ya Muhazi United, Ruremesha Emmanuel ndetse na Rwasamanza Yves n'abatoza b'abatekinisiye bijyanye n'umupira batweretse hangaha bakinnye umupira mwiza cyane kabisa. Muhazi United yafunguye amazamu ku munota wa 8, Twizerimana Onesime afungura amazamu, ariko ku munota 45 bongeye minota 2 captain ku mupira ubwo ni Kikamba Ismail ku mupira ahawe neza na Uwisaba Olivier ahita atsinda igitego cyo kwishyura. Igice cya kabiri tubonye umupira mwiza, tubonyemo icyo bita kubundana wa mugani wa KNC, ariko birangira amanota bayagabanye. Nyuma y'umukino rero abatoza hari ibyo twaganiriye nabo, haba ku ruhande rwa Rwasamanzi Yves ndetse no ku ruhande rw'umutoza Ruremesha Emmanuel. Muraza kubibona, muraza kubona ama interview, turaza kuyabaha tuyabasangize mwumve uko byari bimeze. Icyo nshaka kukubwira nuko ikipe ya APR FC ku munsi w'ejo ku munsi wa 20 yari yakiriye ikipe ya Muhazi kuri Pere Stadium saa 12 amatarava. Ikipe ya Jackson Mayanja itsindwa igitego kimwe, nacyo ni igitego cyihuse gitsinzwe n'umunyasudani Shaibub, musore w'urukara, imisatsi miremire ndetse n'ubwanwa bwapfutse umunwa, aterekamo igitego. Ubona ko Shaibub ni umukinnyi w'abafana, aza kuba arangiza mpamvu. Umutoza gusa cyo ngashaka kugaruka ni umutoza wa Sunrise, yaravuze ngo mu Rwanda ntago bazi gushinisha abana. Umukinnyi yazenguruka amakipe yose, umukinnyi yavuye muri Etincelle avuye muri Marine aje muri Etincelle, agiye muri Etwari, agarutse muri Muhazi, agiye muri Gasogi, arabirindutse, agarutse Inyamagabe, agarutse mu Magaju, avuye mu Magaju, ikipe zose arazizenguruka. Ati rero mpamvu ngiye abakinnyi bangiye badakuraho, mfite abana bafite igihaha bashobora gukonteninga, bashobora kumentena iminota yose kabisa. Ibyo nibyo yavuze, kandi nanjye hari ikintu natoyemo. Ariko nawe Mayanja uracyafite kawunga ako nakabazo bagomba kugucangamo nyine nkakubaza. Ikipe ya Gasogi United imaze kunganya n'ikipe ya Haringingo Francis Christian ibitego 2-2. Birakomeye.
Kevin si urugamba rukomeye ni urugamba rukomeye. Iyi kipe nayo rwose ebana ikipe ya Bugesera yagendaga itsinda ikipe ya Gasogi igenda iyipangurura. Abantu baravuga ati none njye navugaga ngo Bugesera imbabarire idatsinda Gasogi Kenisa atongera kuyisesa. Ibyo nibyo nasabaga Imana kugira nibura banganye, nibyo byabaye, baranganya ibitego 2-2 birumvikana. Undi mukino wabaye ikipe ya Mukura itsindiwe mu rugo, itsindiwe mu rugo n'ikipe ya Musanze Football Club igitego 1-0. Ikipe ya Musanze rwose itizamuka yegera ku mwanya wa kabiri, mu gihe match ya Rayon iri match ya Rayon ubu tuvugana ntiratangira saa 12. Ikipe ya Musanze ibifashe umwanya wa kabiri, ibe wicayeho kuri iyo ntebe yumve uko bimeze, itegereje ngo ese Rayon Sport ikipe y'abaturage irava imbere y'umupolisi. Ni mukanya kabisa, reka dutegereze iyi match. Ni match irabiryoshye cyane, cyangwa imwe ize ikorera ibyindi ikipe ya Arsenal ikoreye ikipe ya West Ham ibyo ikitinde mu gice cya mbere. Byose turaza kuba nabyo tuza kuba tubireba. Urumva ko ni imikino ikipe y'abarakare ya AS Kigali ku munsi w'ejo ntago byagendekeye neza. Abarakare bahuye n'abashiriri bakinaga na Kiyovu, bakinaga n'Amagaju. Amagaju aza kuyiterekamo ibitego 2-1. Ari ikintu wagarutseho cyo kuvuga ngo abakinnyi bagenda bazenguruka bagenda bagaruka. Twabonye Mutaramu Chabarara, Hussein Chabarara we nuwa byaranze baramusezerera aza mu ikipe ya Kigali byanze, ariko uri kubona ko nari kuyitsindira. Ni uri kuyitsindira Chabarara dore urugendo rwa Chabarara akimara kujabuka Kanyaru yagiye mu Magaju. Amagaju agira performance, amaze gutsinda Rayon ihita imuzana. Rayon imaze kumuzana ayivamo ajya muri AS Kigali. Gutyo rero arakomeza, imyaka irashira akagenda bikanga, agaruka mu ikipe ya AS Kigali. Bigaragara ko nk'umujyi wa Kigali uzamuha ikibanza Chabarara, kuko ubona ko ari wabafashije cyane. Ikipe rero ya Gorira iza gutsindwa n'ikipe ya Kiyovu igitego 1-0. nuko nguko muri rusange yabonye amanota ya Kenya, kuko nyuma y'ibihe byiza itarimo ikaba iri mu bibazo by'ubukene. Nyuma yaho General araza kwegura, urabona ko n'abakinnyi bari gukina bakinisha umutima kugira ngo babone andi makipe yazabugura mu isoko ry'igura n'igurisha. Kiyovu ibibazo byayo ni byinshi. Ni ihe kipe yahanywe ni Kiyovu. Ninde muntu wazanye amafaranga ku kibuga? Nuwo General nibiki nawe yareguye, isigaranye Karim. Ubwo abayovu bazi byabo, bazicara hariya mu biryogo hariya mu marangi basangire capati n'ibishyimbo, barebe uko ikipe bayizahura. Rero muri make nguko uko gahunda yariteye. Ubwo dutegereje match ya Polisi n'ikipe ya Rayon Sport saa 12 uko biraza kuba bigenda. We wakoze cyane kuba twagutembereje aha ngaha ku kibuga, tukaba tukweretse byinshi byahabereye kabisa kuri stade Umuganda. Ijambo rimwe nshaka kukubwira ni ugukora subscribe, ubundi ntugire umuntu bibwira. Kora subscribe, ntugire undi muntu bibwira, wowe wicecekere. Turabakunda cyane. Bye bye.